sangre! Pinapalabas, nakigtot ni Luciano iti panang sarungkar na kumaki ni Doña Agosta, gaputado ti tao iti ayan ti balay na, gaputa malamlamayan met gayam daytoyen. Namuan da idita ken gringo ti ipapatay ni Doña Agosta. Imbis a makipagladingit da, naragsakan dagit di, gaputawanan ti kumontra iti panagyanda iti Villa. Naitabon ti bangkay ni Doña Agosta. Kalpasan ti tabon, inkedengan ni Julia nga ibagadag iti di na pa imbaga kin Rafael, may papan iti kinatao na, ngem naglagaw da, iti saan da makita da ito iti arubayan. Ad-adan a naglagaw da, iti saan da makita ti kabalyo ni Luciano. Impapanlatan ni Julia ani Rafael tinang ipanaw iti kabalyo, gaputa sinurot na dagiti nakipamunpon iti panagsublida iti rancho. Iti panagturong ni Rafael iti rancho, napasungadan ni gringo nga agtantanaw manipod iti turod. Nagkita dagiti singin, ket nakigtot da nga agpadpada iti imbalikas ti tunggal maysa. Itagagayem, adtoyin ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Napatad niya anak day di Senyorita Lolita dagiti singin, agraman ni Senyorita Marisol. Manang idita, anyat imbagam kini Gringaw. Imbagak nga iso, kat anak ko. Ha? Anyat kayat mo saway? Anya? Anak mo ni Gringo? Siyak ti ammo na nga inaana. Kat siyak lakit di ti patyan na, nga oray anyan tupay ti ibagayo. Naiturid mo nga imbaga ti kasta? Tapay kit dinajak may turet. Rigat ko amin arigat anang padakkel kan ko na. Jakat ibaga asyak ti inanan. Anya? Ibagak ti amin ken ni Rafael. Jak kayat nga dakariri ni Rafael iti panangtuntun na iti karbengan na diti Hacienda Gabriel. Iso nga ibagak ti pudno. Kat anya mat ti makunam. No din tumamati ni Gringo. Numadamag na dayta nga ibagam. Edita, rebeng da amamuan ti agpaiso. Maag ka, Julia. Imbes asapulem met ti supapak ti ado arigat kan sakripisyom anang padakkel iti di mo anak. Kundi arte ka pa'y lakit eh. Sanen nga uso ti pilantropo. Ay! Daytoyan ti ukudag. Ay! Di ka agin lalaing, Luciano. Urayam ni Gringo ta iso ti mangibagano anya kadagita a kabalyo ti ukudam. Luciano, di mo ikaskaso ni Edita. Ah, No adda karbengan ni Gringo ditoy. Addamat kan ni Rafael. jak amaw no asino kadakwada ti hustaw. Ngam tinabatad, agpadada nga daan karbengan ditaw. Iso nga ukudag to'y may sa kabalyaw para kini Rafael. Agsagana ka kin ni Gringo, Luciano. Jak ikaskaso ni Manang Idita. Luciano, mapantan. Ay, uwan Manang Julia. Sige, tulungan ka sumalpay ti bukot ti kabalyaw. Pumanaw tan ditaw. Agalwat ka kanya. Agsubliak to. Saan kanto na makapanaw asibibiyag dito eh? Hey! Hey! Ha! Ha! Agsubli ako ni Balay day di Lola Agosta. Masapol ang makasaritak na naimbag ni Nanang Julia. Ha! Ha! Manang Julia, datan ditaw. Luciano, nasakit ti panangkit kita ni Rafael kadata.
Kasarita man ang hulya. Ala, tumsag tami ti kabalyaw. Rafael, anak. Naggapwam ka di. Naggapuwak iti rancho. Apay adi ka man lang nagpakada. Sapsapulin ka. Nanang, asino di agnagan iti gringo anadanon ko iti rancho? Nagkita da kini gringaw. Asino day jay, nanang? Anak, nasaysaya at no ijay ton balay, day di lulam ti pagsaritaan ta. Ado ti kayat ko amaamuan kada kayo. Ado pa'y gayam ti jak amo. May papandito Hacienda Gabriel. Ibagak amin kan ka anak ko. Ala, agsublitan ijay balay day di lulam. Ay, uwan, Rafael. Ijay ton ti pagsaritaan niyo kini nanang mau. Luciano, kayat ko akadwa ka ang makisarita kan ni Rafael. Sika ti ad-adda ang makaibaga kadagiti kang runaan, amamuan na. Ay, sige manang. Ang sakay tamanin ay iti kabalyaw. Ay, Rafael, intayaw. Ay. Manang hulya! Kumpit ka na yung pagkanya! Wen! Sige na, Luciano! Saan na ka matinag? Sumarunaw ni Rafael! Wen! Natulnog kami ni Rafael. Nasimpet ka natudyong nga anak. Kabaliktad nga rin ni Gringaw! Ya! Ya! Nagbayag lakit din ni Gringo. Masapol ang maamuan na at tagos ti may papan kada hulya kan Rafael. Jay awanan bain a hulya. Isukit din ti mangdadal iti arapaap ko nga agdon niya dito'y filya. Ha! Saan ang mabalin? No pwede! Anya diyang baka akon. Ha! Ada sumungat anak kakapatid. Ang mga nunig ko na itan. Kulak tumat. Ilukat ko ti ruangan alandok. Lukat amon turangan! Wen! Urayam! Oh! Nailukaton, anak! Hey! Napatagtibagakan ka, Gringo. Anya deta. Tika-tika dati sa bali at putod na di papak. Apa yari yung imbaga nga dapay sa bali akabsat ko. Malaksi din yagnagan iti Marisol. Ha? Nakaamuam iti dayta. Adamay sa akatayb ko ngay may gerancho. Imbaga na nga iso ka no ti agtawid iti Hacienda Gabriel. Ha? Kunak tumat. Asino day dyan agnagan iti Rafael Gabriel. Kwa. Anya matatipa. Asino day dyan Rafael Gabriel. Apay nga imbaga na nga iso ti agtawid iti Hacienda Gabriel. Kwa. Pakawanan na kanak. Dak imbagakan ka ti may papan iti... Asino day dyan? Kwa. Pakawanan na. Dak na ibagakan ka ti kaadda ti may sapay akabsat mo. Nukasta. Kabsat kumatlang day jay, Rafael. Wan. Apay maringkuran ka kankwa na, anak. Tinapatag, sika ti adda ita dito'y filya. No sa di naman tinagapgapuan day chay. Ay, tsakambon. Ngam di ka madanakan. Sika ti adda dito'y filya. Iso sika ti adda datong palon dagiti tao dito'y Hacienda.
Saya ato nyo tagtalon tapno dito mapit yo. Diyo sayang tinakalawlawa kataltalunan dito asyenda. Hey, masapul asyak titong palenda kita amin. Murag malamak nga Gregos dito'y kataltalunan. No makita, kan makasaritak dagiti manalon. Alamidag. Yamamukti bagi kalakwada. Hey, apadayak pa'y. Mapanak iti ayan dagiti agsagsag kay ti punupon. Hey! Agyaman kadagiti amin ngayong bagayo, nanang. Anak, imbagak matkan kaan. Awanan ti ilimod ko pa'y, taadakan dito'y ili anak kaya nakam. No si bibiyag pa'y lakumaday di lolayo. Iso kumati mang panagnak, apun no amin nga imbagakan ka. Saan na masapul nga dapay lamang pasingkad kadagiti imbagayo kanyak. Mamati akmat. Agyaman anak. Agyaman taman nakaawat ka. Senyorito Rafael, iso da ito iti mapasap sa pulan day di Don Esteban. Mang Luciano, di nakawagan iti senyorito. Ay, saan? Di naklapdan ang mangawag kan ka iti kasta, Senyorito Rafael. Rebeng mula una iti maraem, kaputa pudnaw anatak nang ka apol iti pamilya Gabriel. Ala, da kayo ti makam mo. Sige, ituloy mo ti may papan iti daytoy. Ti nakamapa ditoy, kinabaknang tinakatayan day di Don Esteban. Anya? Gapo iti kinabaknang nadakamat ditoy, natay adi na oras. Nasarakan nyo ka din tinakamapa dito'y akinabaknang. Ay, kwa. Ibagak nga ta tinakita iti sirok ti balete. Mang Luciano? Ay, anya jay damdamagam, senyorito? Dayto'y nakamapa akinabaknang. Nasarakan nyo ka din? Ay, kwa, ay, saan pa ay? Ang mga pakaisagmakan damay. Iso anasaysayat no, jak pailay bagbagat tinakita. Oh, apay adi ka mo nagtagari, Mang Luciano. Dalaglagi po, senyorito. Anya dayta? Ti kasil po da ito yung mapa. Ayan na kadi. Adakin ni Gringo, akasingin mo. Anya? Wan, basta ti imbagaday di papayaw. Iso nalaos ti pungtot na iti day di mamayaw. Kaputa daytoy pa'y kapapatgan kun kuana ti imbalkot ni mamayaw kada kayaw. Idi pinalubusan na kayo ang mayadayaw. Kastagayam. Ni Gringo. Uray nga tay bagayo akasingin nak. Saan laki di mamati dayjay? Oo, adapay la kumadamang binitaw kan manang Pedrita. Ang mga no isoda ti patyon ni Gringo. Kayat ko ti mapanin Villa. Kaduan na ko Mang Luciano. Anya? Kayat ko ang makasarita ti bagbagayong agnagan iti edita. Tinang ibaga, nga iso ti akin anak kini Gringo. Ang mga no agringkor kayo manan kini Gringaw. Kino naman dandanina ka binagsol. Di nakmabalin na bagsulen latan. Sige, mapantangarod iji Villa. Aganad ka, anak. Di nakpakadanagan nanan. Luciano, agyaman ta di ka pala nagsubli iji rancho. Pampanunutak ti pagimbagan dagiti singin manang hulya. Ay, agyaman Sayang, awan mo't ngamin handamang binito kan manang Pedrita. No, agsubli dala ko Isuda ti mang panagnak,
Asaan apod no dagiti imbagbaga ni Idita ken ni Gringo? Mamatin tumatla ni Gringo. Bayan niyaw. Ikagumaak nga amuan no sa dino ita tayanda mang binitaw ken manang pidrita. Rumbeng lang agsublidan dito asinda Gabriel. Ayon tayo may sa kabalyo, nanang. Inukod nga rodya agnagan iti Luciano. Anya. Nagkunang nga may latan agukod iti kabalyo dito ay. Di inkaskaso. Imbagak pa'y nga urayan na ka, ngam saan adimngag. Sa bagay, gusto dyan bagam nanang. Siyak ti ada dito Villa. Siyak nga ron ti ada adang ganda kiti tao. One man. Kapag gusto lawan na tinaramid ko, pinindak akin na sarita dagiti amin ngagtaltalon. Talaga gaya mo urayan dati pa nagpakita ti kabarbaro nga amo da. Kagurada ni Marisol, nauyong ka no. Kasta. Wen, nauyong ka no. Iso siya kung tibigbigan da. Iso nga ikagumak, mapakitaan ida iti nasayat. Tapno siya tad adda apat da. Wala. Kasta ti aramidem, anak. Patuluyok ti mga ngay iti parambak. Agpaisalugak iti papartya na baka iti rancho. Tagparambak tayo diti Villa. Apag iso iti kasangay mo, saan ka di? Kunat mo nalipata mo, nadandanin ti kasangay ko, nanang. Apikit di na malipata, kat day tati kapatgan kadagiti amin nga aldaw. Iswa, sige, rambakan tati kaaldawan ti pannakaitaom. Maawis amin at tao dito'y asyenda. Aginggat kaano ani idi talatan ti patpatsen ni Gringo. Gagayem, di uliwayan na denggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!